Piali, neno toca Lilical Tonac. Hoy, cuando el sol esté en su cenit, nosotros llegaremos a la 11ª casilla de esta 11ª trecena. Estaremos en el 11-11. ¿Y eso qué significa? Bueno, pues el tonali es Matlacli, Wan, Se, Zipacli. 11, monstruo de la tierra. Sabemos que el numeral 11 trae como acompañante al señor Chalmecatecuhtli. Así que está ligado este numeral al Mictlán. Y el Mictlán es un lugar de silencio, de oscuridad y de creación. En ese centro maravilloso surge la vida. Y surge con mucho tona. Por eso el ave que acompaña a este señor Chalmecatecuhtli es Alot, la guacamaya roja. ¡Oh! Y hoy este tonali es del rumbo del oriente, del Tlahuistlampa, por donde el sol se asoma. Así que nos toca vestirnos como la guacamaya roja, de rojo, y ser esas guacamayas maravillosas que levantan el vuelo. Y por qué no, hoy anunciaremos el nacimiento de este sol maravilloso que entra por el oriente. Y tenemos en el signo Zipacli a Tonacatecuhtli, el señor de nuestra carne. Ese gran principio masculino que con su dualidad Tonacacihuatl diera origen a toda la creación. Zipacli es el gran monstruo de la tierra que sabemos por el mito reposaba en las aguas primigenias. La vida se genera en el agua. Y esta agua quedó contenida en él a través de los nacimientos, de esas cuevas profundas que albergan ese gran tesoro. Zipacli, ese gran monstruo, fue desgarrado, partido en dos por dos grandes númenes que, convertidos en serpientes gigantescas, entraron al agua y lo despedazaron. ¿Quiénes son ellos? Ayauqui Tezcatlipoca, el Tezcatlipoca, espejo humeante de obsidiana, y Quetzalcóatl. Bueno, pues una vez fragmentado, pusieron una parte como el cielo y otra parte como la tierra. Este Zipacli fue tan grandiosa su creación que recibió el nombre de Tlaltecuhtli, la tierra. Y bueno, nosotros venimos de una floración. Recuerden que estuvimos en el Matlaclixochitl. Fuimos esa flor maravillosa que se abrió o de día o de noche. Después de la flor, se cierra esta y se genera o la semilla o el fruto. Hoy nos toca decidir qué seremos. ¿Cómo vamos a alimentar este suelo maravilloso, esta tierra que es tan gentil y tan cariñosa con nosotros porque nos da nuestro alimento? Tú decides. Si llegaste al florecimiento es porque tu vida ha sido significativa, has ganado sabiduría y hoy te toca decidir ser fruto o ser semilla. Yo quiero decirte que la señora de la noche es Chalchutlicue. Y Chalchutlicue es el agua que corre sobre esta tierra maravillosa. Así que nuestro Zipacli, que se ha convertido en la tierra, está siendo hidratado por Chalchutlicue. El señor Tonacatecuhtli, que es su regente, la llena de tona para que cada semilla que caiga aquí, en este espacio-tiempo, en este suelo, germine y sea tan precioso como tú lo decidas, porque ese es el gran poder que tienes, el de decidir. Yo decidí escribir algo sobre estas ideas que he compartido y después de esto viene nuestro conjuro y dice así: Oh Tlaltecuhtli, en tu seno profundo, donde el Zipacli fue desgarrado por los dioses en un duelo fecundo, Quetzalcóatl y Yayauqui Tezcatlipoca hicieron de ti su legado, tierra hermosa. De las entrañas de este gran monstruo inmenso surgieron montañas, surgió el Tlalticpac, un lienzo de vida en donde el hombre ha de dejar su impronta. Hermoso suelo donde florecen los sueños, donde los corazones se abren. En el Mictlán, lugar de creación divina, Chalmecatecuhtli forja nuestras esencias
el tiempo se rinde. Nuestro corazón late con fuerza ahí de donde emana la vida. Tlaltecuhtli, eres el abrazo que nutre y abriga. Tu piel, suelo divino. Tus venas, serpientes de agua recorriendo y saltando montañas. En cada grano de arena, una historia queda en la playa. Ecos del tiempo, ancestral memoria. Tus bosques susurran secretos antiguos. Las hojas cantan himnos de antaño. En tus mares, como testigos de un viaje eterno y sin fin, quedan nuestros sueños. Oh Zipacli maravilloso, Tlaltecuhtli, tierra mía. En ti encuentro paz y consuelo. Mi espíritu danza bajo un cielo estrellado. Celebro tu esencia, tu fuerza, que es la mía. Y en ella encuentra el nahual que me despierta a un mundo distinto del que habito cada día. Canta el cenzontle tu mito, del Zipacli surgió tu esplendor. En cada latido renacen la vida, el amor y yo. Hoy yo mismo soy Matlaclihuan Cecipacli, la tierra, como monstruo maravilloso y mítico, yo engullo y transformo todo. Soy la inspiración, el canto del jilguero, el valor que se desprende de las certezas para crear con libertad, sin miedo, disfrutando del proceso de este hermoso camino por andar. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal en YouTube, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. ¡Timota! Me encanta esta tierra maravillosa. Miren, miren qué árbol tan precioso. Y está cubierto de una flor que bueno, será como un sol porque su flor es amarilla y se llama flor de mayo. Es como una orquídea silvestre. Vean, qué maravilloso. Si estos árboles hablaran, ¿cuántas historias contarían? Tú tienes muchas que contar y mejor aún, muchas por escribir. Así que disfruta de este suelo maravilloso, de este gran Zipacli que se transformara en un lugar en donde existir con toda la fuerza, asumiéndose un ser de Anáhuac. Timota, hablo mucho como la guacamaya.